ngasi inga gi mapani panba tang kungamari tha manga lisingni kunga taru ing nongmaiji numit asigoi bara sifal miyam da paudam jari ahan boine lokachab mes rasi fal mi loina bana matam mangba khoirang khoisaw ba phatha da bana nungai pham khangda ba poram sindok pa heita bana mayeng ta ba leigani leisa pakhang goina yakayeng na salu thongni polam lei chini angang ba bris rasi fal Tabak thoramdi suta na pangba amadi nathak thongbana yaba numini hanthaba loina ba amadi wangang section da bana chopadi yai leisa pakhang yoina khangba kanbagi kana jai thongni polam lei asangba kismis mithuna sigi fal lousing phudokpa waba amadi miyam ga su mari iphat phattaba leirabasu laibok phabana ningbadi thungani afaba mafam kanba ngamjagani leisa pakhang yoina laibok phagani thongni polam leina pu kismis kargara sigi fal ningba mapa mak sadrabasu landi sangani miyam ga mari phagat-kani mikok thongba ngamgadaba numini haksang nungaibadi watkani leisa pakhang yoina nungsi mari di hanagum phai thongni polam lei angouba sango mathangda lokhachaba singara sigi fal angamba amadi maruma pangna thoina sanbigani arengarak phangnaba khusaw thabasu matang sai yenabadadi yaurudaba phagani leisa pakhang yoina puning penjagani thongni polam leihigo kanyara sigfal langtangnaba phathau yenaba yaba thoramda mai onsingan nasagi oiba mi kainadanaba pangsinno thiba humbadi kansillo leisa pakhang yoina yakayeng chatlu thongni polam leina pu kismis tulara sigfal aningba thabak amadi sel thungi lamda mai pakchagani haksang di sonthaba miyamga leinaba maridi sonthabana nulukna chatpa phai leisa pakhang yoina isagi ta khallabadi phararoi thongni polam lei angouba sango brisra sigfal laiguruna sanbiragani haksang khinglagani yeknaba laksilagani adubu nolukpa hitrabadi paningba thabak pankhini kauganu leisa pakhang yoina ningba thungani thongni polam leichini angangba dhanu rasi fal thijinba kandraba angambagi pauktak laudrabadi narenba yeng taba soiraroi poram sindokpadi hai thabak pangani nungaigani leisa pakhang yoina ngangthokpada pakchagani thongni polam lei higo makara sigi fal mirakta sanglaga nungaijaba nasana nai chaukhatpa thabak pangba numini loksing chawbi wa tadrabadi yeknabanadi chaukhatkani leisa pakhang yoina nungsibana hanagum chale thongni polam leina pu kismis kumbara sigi fal wakhal chawba laibak phaba oijak uithak yamna phangadaba numini marumapang pullaga hena nungaijagani mungnarabadi kainagani leisa pakhang yoina mari phari thongni polam lei chini angangba aroibone lokhachaba minara sigi fal ningba thungani nasana na hengatkani imung manung wa tanabana hena chakhutkadaba lei adubu nakan thina dinaran phoidatkani leisa pakhang yoina laibak phagani thongni polam lei chini angangba thongni polam sing asi sana ningjaba laida soidana maki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal khwai punau polo silapada rajan khumuksamna amuka hana khurumjari।